Kin kon nei dio le. Ha? Toupa. Yan, kumpite kumpipa. Toupate Toupa. Sangpenpa, van leh lei siampa, koute hong bawlpa na hih manin. Tuni a nang hong be ding, nang hong pahtawi ding leh Pa, nangmah deihna a hiai mun a worship te leh preaching, street preaching te nei thei ding a nong pi manin ka kipak uhi. Toupa, kong biaknate uh nang a dingin zum namtui ni hen la. Kong pahtawinate uh nang a dingin sangkal ni hen la. Toupa, takin a kikhekna um ni hi. Na kha hong sungbuai la. Na kha in koute hong sungten in la. Kong phatnate uh, kong pahtawinate uh, kong biaknate uh nang a dingin gimnamtui kia hilou in a Pa, mi a khen thei kikhekna taktak tuni in a koute hong musak dingin ka program uh ka hong lan uhi. Thupina pahtawina hong pia in Toupa Jesu Khrist min in kong thum uhi. Amen. Tuni takin a i Toupa Jesu phat dingin a hong paikhawmte khempeuh, Toupa min in a kong muak ua. As we gathered here for praising the Lord Jesus Christ, let us all open our hearts to Him. I lungsim, i lungtang khempeuh Toupa lam ah, Jesu lam ah ngai in a, Toupa phatna biakna tuni takin a nei khawm ding hi. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, walking in this place. I worship you. I worship you. You are here. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, walking in this place. I worship you. I worship you. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are here. You are here. I worship you. I worship you. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. You are here. You are here, healing every heart. I worship you. I worship you. You are here. You are here, mending every heart. I worship you. I worship you. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness. My God, that is who you are. You are, that is who you are. That you are. That is who you are. Even when I feel it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. Never stop, never stop working. Never stop, never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. Never stop, never stop working. Never stop, never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, never stop working. Never stop, never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. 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 Yes, Lord. Thilhihtheihna, hihtheihna lamdang, belamnou, sihsakna, thilhihtheihna, hihtheihna lamdang, belamnou, sisan pa hi. Na muh kei pan na suakta nuam hia, suakta na, na khatna, sisan na, oh, sisan na, zohna nei lou hia, zohna nei lou hia, na lamdang sisan na, oh. Hihtheihna, hihtheihna lamdang, belamnou, sisan na, hihtheihna, hihtheihna lamdang, belamnou, sisan pa hi. Lungsim kisa theihna paisan nuam hia. Kisa theihna paisan nuam hia. Suaktakna hatna sisan na, oh, sisan na, oh. Saltangte suahtakna dingin Jesu Khrist lei a hong vakvai. Genthei diangvai chiteng hong tuak. Diangvai chiteng hong. Jesu cross a hon zosak ta. Jesu cross a hon zosak ta. Hallelujah, hallelujah. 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 Toupa thil thupi hon bawlsak hi. Toupa thil thupi hon bawlsak hi. Pengkul leh kaiding kilawmte toh. Pengkul leh kaiding kilawmte toh. Dakhut pet ding ngaihtakte toh. Dakhut pet ding ngaihtakte toh. Belbuang lungkim chidangdang toh. Chidangdang. Thawngta leh lamin ka phat zel. Thawngta leh lamin ka phat zel. Hehpihna hon zong mutu. Hehpihna hon zong mutu. Ka dam sungin dim zen kei ning. Ka dam sungin dim zen kei ning. Mikhial in pen hon silsiang ta. Mikhial in pen hon silsiang ta. Nang toh hinna ka nei ta hi. Nang toh hinna ka nei ta hi. Hallelujah, hallelujah. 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 Toupa thil thupi hon bawlsak hi. Toupa thil thupi hon bawlsak hi. Pengkul leh kaiding kilawmte toh. Pengkul leh kaiding kilawmte toh. Dakhut pet ding ngaihtakte toh. Dakhut pet ding ngaihtakte toh. Belbuang lungkim chidangdang toh. Chidangdang. Thawngta leh lamin ka phat zel ding. Thawngta leh lamin ka phat zel. Gingtute i pai zel ding uh. Gingtute i pai zel ding. Toupa min siangthou pipi. Toupa min siangthou pipi. A siangthou hi chia kikou hi. A siangthou hi chia kikou. Ka theih tawpin ka phat zel ding. Ka theih tawpin ka phat zel ding. Hallelujah, hallelujah. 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 Toupa thil thupi hon bawlsak hi. Toupa thil thupi hon bawlsak hi. Pengkul leh kaiding kilawmte toh. Pengkul leh kaiding kilawmte toh. Dakhut pet ding ngaihtakte toh. Belbuang lungkim chidangdang toh. Luipui luang lam diai chek dam hi. Huat huat tu sing mi, ropui na te hia. A siamtu ropui zia min hril thin. Kei zong ka sai zel lou, min siamtu fakin. Chatuan min petu fakin. Tuai a lu zaw, rimawi nang pen hong thei lou. Hei ngei hi a ni, rimawi ropui le. Khovel hong par vul in, khovel hong par vul in, mawina chhuah semsem. Tlang tin leh mual tin mawi zual semsem. Thing tin par vul zual sem, sang thiam tin leh mawi. An mawi zual leh siamtu an fak zual. Kei zong ka sai zel dawn, min siamtu fakin. Chatuan min petu fakin. Tuai a lu zaw, rimawi nang pen hong thei lou. Hei ngei hi a ni, rimawi ropui le. Sing mi thiam a finna, zong te nei in la. Chawimawina leh ropuina zong te. Nang chu inla. Chawimawina leh ropuina zong leng. Leh ropuina zong leng. Nang chawimawina dal thei dang ka thang lou. Nang chawimawina dal thei engmah ka thang lou. Nang fak thei che hi ka tuh ber e Lalpa. Nang fak thei che hi. Kei zong hi ka san zel dawn. Ka san zel dawn. Min siamtu Pathian. Chatuan nun min petu Pathian. Chatuan nun min petu Pathian. Chuai a thu zawng rimawi dang leng om theilou. Chuai a thu zawng rimawi dang leng om theilou. Ei ngei ngei a ni rimawi ropui e. Ei ngei ngei a ni rimawi ropui e. Kei zong ka san zel dawn. Kei zong ka san zel dawn. Min siamtu Pathian, chatuan nun min petu Pathian. Rimawi ropui ber. Tuni takin a Toupa hoihna, Toupa itna, tuzan in a lungngaikhawm ding hi hang. Na lungsim ah i mitte si ding a, Toupa in ei a dingin a hong thuaknate ngaihsun in a. Nang leh kei a dingin a Toupa in a singlamteh tungah nasiatakin a hong thuak a. Tuate a man pe ding hileh kipe zou ngeilou ding hi. Tuni takin a na lungsim, na kha, na pumpi amah phatna dingin a na pe ut hiam? Toupa aw, nangmah kiangah kong pai uhi, tuzan in a nangmah kong phat uhi. Mawhmaina na hong pe ta, aw na sisan hong luangin, singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suak ta zo, sihna pan ka suak ta zo, nang vangin kei aw damna ka nei. Huang vun ganta, huang vun ganta sisan a hilou in. Jesu in ka mawhnate, Jesu in ka mawhnate a hong tan ta. Singlamteh tungah kikhai huang vun in. A bangmah kei in nunna a hong pe ta. Mawhmaina na hong pe ta. Mawhmaina na hong pe ta. Aw na sisan hong luangin, singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suak ta zo, sihna pan ka suak ta zo, nang vangin kei aw damna ka nei. A lu tungah ling lukhu, a lu tungah ling lukhu kikhusa. A khut a khe a sisan, a khut a khe a sisan a hong luang khia. Lungdam taka kikum ka Toupa. Singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suak ta zo, sihna tuzan in a, minthanna kong pia hi. Ka kisaktheihna uh tua sisan. Oh, tua sisan hi. Ka lungnuam a kimna chi'n a Toupa phat kawm lai ni. Hallelujah. Tua sisan hi. Ka lungnuam a kimna. Tua sisan hi. Tua sisan hi. Ka kisaktheihna pen. Jesu sisan hi. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Toupa hong it a lian. Ka Toupa hong it a lian in a lawm lawm. Hoihna khat zong neilou hi lai. Hoihna khat zong neilou hi lai. Itna sisan hong luang in a hong tanna. Itna sisan hong luang in a hong tanna. A tan hong luang lam kong hi a hon itna. A tan hong luang lam kong hi a hon itna. Toupa hon itna lian in a lawm lawm. Toupa hon itna lian in a lawm lawm. Hoihna khat zong neilou hi lai. Hoihna khat zong neilou hi lai. Itna sisan hong luang in a hong tanna. Itna sisan hong luang in a hong tanna. A tan hong luang lam kong hi a hon itna. A tan hong luang lam kong hi a hon itna. Tua sisan hi. Tua sisan hi. Ka lungnuam a kimna. Tua sisan hi. Kisaktheihna pen. Tua sisan hi. Ka kisaktheihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Ei bang dan a om in i leng zel a. Ei bang dan a om in i leng zel a. Ama i heisan lai a hon itpa. Amen. Ama i heisan lai a hon itpa. Piaksan a om zaw hon it lai la. Piaksan a om zaw hon it lai la. Toupa i bang itna dang om lou e. Toupa i bang itna dang om lou e. Tua sisan hi ka lungnuam a kimna. Tua sisan hi ka kisaktheihna pen. Tua sisan hi. Hallelujah. Kisaktheihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Mihingte i vangin aw a hong thuak a. Mihingte i vangin aw a hong thuak a. I mawhna liammahte a damsak ta. I mawhna liammahte a damsak ta. Aw, mi teng dia hinna lui a hong luan. Mi teng dia hinna lui a hong luan. A tawmte di damna lui a hong hita. Amen. A tawmte di damna lui a hong hita. Tua sisan hi. Tua sisan hi. Ka lungnuam a kimna. Tua sisan hi. Amen. Tua sisan hi. Ka kisaktheihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Tua sisan hi, na kina suami. Tua sisan hi ka lungnuam a kimna. Tua sisan hi ka kisaktheihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Kei a ding aw ka damna. Kei a ding aw Ka damna tua sisan hi. Hong it tawntung Jesu lawm hi, ngilh kei in aw. Lametna bei zong Jesu a, lametna hi. Mailam hun ding leh, mailam hun ding leh, nuntakna khempeuh, nuntakna khempeuh, Jesu kiang pia in na lungnuam ding hi. Na lungnuam ding hi. Jesu a mi tawntung, Jesu a mi, ngilh kei in aw. Cross tungah ngaidam zo in. Khempeuh cross tungah a ngaidam zo. A khial khawpte zong a sisan a sawp chiat te zong a sisan a sawp chiat. Jesu sang leh Jesu sang leh chin a hon siangthou ding. Jesu mi, hong it tawntung Jesu om hi, ngilh kei in aw. Hatna neiloute dia Toupa, hatna neiloute dia Toupa, i hatna. Nungke lou in zui zel ni, van lampi. Zui zel ni, van lampi. Dam chiang i tung ding, chiang i tung ding. I pai zel ding. Hong it tawntung Jesu om hi, ngilh kei in aw. Hong it tawntung Jesu om hi, ngilh kei in aw. Lametna bei zong, lametna bei zong Jesu a lametna om hi. Ka mailam hun ding leh, nuntakna khempeuh Jesu sisan a sawp chiat. Na lungnuam ding hi. Hong it tawntung Jesu om hi, ngilh kei in aw. Lametna bei zong Jesu a lametna hi. Jesu a lametna om. Na mailam hun ding leh na nuntakna khempeuh, na nuntakna khempeuh Jesu sisan a sawp chiat. Na lungnuam ding hi. Toupa, tuzan in a, nangmah khut ah ka hong ki-ap ua, nangmah khut ah kong kipia uhi. Nangmah in aw kong biakna, kong phatna uh, la kong sakkhiakte khempeuh nangmah minthanna tang ta in chi in, Jesu min in kong thum uhi. Amen. Nitak pha. Hallelujah. Amen. Hilam chiah kiza nailou. Hallelujah. Amen. Toupa min phat in om hen. Amen. Hallelujah. I thupi uh, i Bible a, tutung Campaign for Christ chih thupi zang a i kalsuanna uah i thupi uh kha, i thei ding ka gingta a, Johan bung 3 chang 16na ahi mai a. Huai kon sim zual di. Pathian in leitung khovaknuai a it mahmah manin a tapa tang neihsun a pia hi. Tua bel amah um mi kuapeuh in mangthang teitei lou a, tangtawn hinna a neih zawkna ding ahi. A khat pen a kigelh a, Toupa, Pathian in khovel a it mahmah a, huchiin a tapa tang neihsun a pia hi. Huchia kuapeuh amah gingta tuh a mangthang lou a khantawn a hinna neih zawkna dingin a chi a. Pathian in khovel a it mahmah a, nang leng hong it ahi a. Hong ittu omlou i chih lai a, hong ittu om ahi chih pen campaign ngei a hong kipai ahi a. Hiai Campaign for Christ i chih pen maban a leng, kha nawn chiang a bangin a intensive tak a kinei tou tum ahihna ah thumna kidelh zui zel leh uthuai sa a. Pathian lam a kik nawn ding, Pathian a ding a i sungkuan a Jesu kumpi sak ding, i khotang a Jesu Khrist kumpi sak ding, i nasepna a Jesu kumpi sak ding, i mission lakte a Jesu Khrist kumpi sak ding. Aman hong it mahmah ahih ziakin, mangthang lou dan leh ahih ziakin, chih kha i paipih ahi a. Tuni takin a, lasa thei ding, la siam mahmah nih a kisam a. Amau dong tel thei ua Toupa min i phat ahi. Thumna i nei zual dia, thum zual ni. Hallelujah, Toupa, na min thupi kong phat uhi. Toupa Pathian, nangmah kumpi na hi a. Mi tampi in kumpi tampi nei mahleh uh, tuate si in a mangthang ua, theihpha kil leh om nawn kei ua. A kitheihpha sunsunte leng Toupa a mel uh toh, a min chauh ahi a, himahleh a taksa uh kimu thei nawnlou a. Toupa hing leh hing nawnlou ahih lai in, a hing tawntung Toupa Pathian nangmah na min kong pahtawi uh ahi. Tuni'n Jesu nangmah kumpi na hihna, hiai Lamka khosung a na i mi na sate, pialgawpsate lak ah nangmah kumpi hi thak nawn ding a, Toupa, kichialpihna ka nei uh. Nangman tuni a ni nih ni tanpha nong pi ziakin na kiang kipahthu kong gen uh ahi. Tua ka program zat ding uah Toupa nang Kha Siangthou in hon luah dim inla. Aw, naupangte lak ah, nute lak ah, pate lak ah thu gen a, na min thupina a, Toupa Jesu Khrist mah hi ka hangsanpih ding, Jesu Khrist mah hi ka hinpih ding leh ka sihpih ding chi ngam dingin Toupa kou te hong pi in, chiin Toupa Jesu Khrist min in na kiang kong thum uhi. Amen. Amen. Tuni a, i sanggampa, Pausianlian, amah la sa dingin i sam ding a, amah la sak zoh chiangin a, i hotunu, Miss Kimbuang in a zom ding a. Huai khit chiang tuni takin a i thugen ding a om, Reverend Chinkhen Gopau ahi a, aman tuni tak a thu hong gen ding ahi. Amah hong kizom ziahziah le uh, amah hong ding kizik chiang ken ding thak nawn ding ka hi. Nitak pha. Mi a hon star kei leh hon it bang om chiangin a, a kipak lou i om hia le. I vek a kipak i hoih maw. Tua mah bangin a Pathian in a, a hon it a. Kei nangawn a hon it, Jesu'n a kei hon it manin a ka kipak mahmah, Pa van a hon, Jesu'n hon it ka kipak mahmah, Jesu'n hon it ka kipak. Chi'n a tuni takin a, ken a la in a ka hon sa ding a, den chiangin a heutupa'n a thu in a hon gen ding ahi. Ka kipak Pa van a om in hon hilh, a hon piak laibu sung a itna, Bible sung a thil lamdangte ka mu. Hiai manpha penpen hi Jesu'n hon it, Jesu'n hon it ka kipak mahmah. Jesu'n hon it, Jesu'n hon it, Jesu'n hon it ka kipak mahmah. Kei nangawn a hon it. Amah na gilna bangbang leng zong, a hon it lailai ka manna peuhmah. A hon itna huang sung suan ka tai a, Jesu'n hon it chih ka theikhiak lai in. Aw la khat lelsak thei ka nei a leh, a kilawmna amah pen ka muh chiang. Hiai pen ka la ahi diktak tawnin, aw Jesu'n hon it a lamdang hi chi. Jesu'n hon it ka kipak mahmah. Jesu'n hon it, Jesu'n hon it, Jesu'n hon it ka kipak mahmah. Kei nangawn a hon it. Jesu'n hon it amah ka it ka thei, ka kha liang pai tan hi, i man hong tung. I hon it manin sing a hon si hi. Aw ka thei chian hi Jesu'n kei hon it. Jesu'n hon it ka kipak mahmah. Jesu'n hon it, Jesu'n hon it, Jesu'n hon it ka kipak mahmah. Kei nangawn a hon it. Bangchi na thei a chin hon dot uleh, Jesu thupi henna thei mahmah hi. Pathian Kha siangin hon theihpih un hi. Hon theihpih gige hi, Jesu'n hon it. Jesu'n hon it ka kipak mahmah. Jesu'n hon it, Jesu'n hon it, Jesu'n hon it ka kipak mahmah. Kei nangawn a hon it. Hiai kitheichianna a hawlna ka mu, Jesu a muangin ka thei hampha ing. Lungdong Setan in ka kha taisan tung, Jesu'n hon it hi chih ka hilh lai in. Jesu'n hon it ka kipak mahmah. Jesu'n hon it, Jesu'n hon it, Jesu'n hon it ka kipak mahmah. Kei nangawn a hon it. Jesu'n hon it ka kipak mahmah. Jesu'n hon it, Jesu'n hon it, Jesu'n hon it ka kipak mahmah. Kei nangawn a hon it. Kei nangawn a hon it. Kipak e, Toupa'n pina tang hen. Hallelujah. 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 Na ang lim chila Pasian loupina ding kon sa diu. HDR support by HDR. Na hoihna toh kei nong tuam chiang, a hoihlou pi hoih ka tanna hi. Nong itna mit toh kei nong et chiang, mi ding tang ing. Lungmuanna nangmah ka hi, tua liam pente hong kikholhpih nong ang van hi. Lim bang bel ding ka neih louh kha, ka khamuanna nangmah hi. Ka khualzinna zingtak lou in nong tonpih maw. Ka lei mit toh kong mu lou kha, ka khut toh kong dawn thei lou kha, nong ompihna kei nong lawmna ka kha in tel. Nuam sungsung e nang toh kikhawm, mah nuam penpen e. Lunggim singgim na van gimte nong lakkhiak sa. Nui ka pi, lam in tiang in, lungnop suahtakna ka ngah thei a. Mun dang hi kei, Toupa na lim suk bek hi. Nuam sungsung e nang toh kikhawm, mah nuam penpen e. Lunggim singgim na van gimte nong lakkhiak sa. Nui ka pi, lam in tiang in, lungnop suahtakna ka ngah theihna. Mun dang hi kei, Toupa na lim suk bek hi. Lim bang bel ding ka neih louh kha, ka khamuanna nangmah hi. Ka khualzinna zingtak lou in nong tonpih maw. Ka lei mit toh kong mu lou kha, ka khut toh kong dawn thei lou kha, nong ompihna kei nong lawmna ka kha in tel. Nuam sungsung e nang toh kikhawm, mah nuam penpen e. Lunggim singgim na van gimte nong lakkhiak sa. Nui ka pi, lam in tiang in, lungnop suahtakna ka ngah theihna. Mun dang hi kei, Toupa na lim suk bek hi. Nuam sungsung e nang toh kikhawm, mah nuam penpen e. Lunggim singgim na van gimte nong lakkhiak sa ve. Nui ka pi, lam in tiang in, lungnop suahtakna ka ngah theihna. Mun dang hi kei, Toupa na lim suk bek hi. Nitak pha. Tu nitak in a tuailai khangnou, nu leh pa tamlou i pai khawm ua, tamlou ka chih bel, i mi zah toh i tak un gen ahi a. Huaite lak a kon gen nop uh chu thil dang ahi kei a, Jesu nungzui dia chialna thak hon bawl ka hi uh. Khrist nungzui dia chialna bawl ang ding hia ka hi ua, hiai pen hi Toupa'n lem hon sakpih leh gen gen mai di. Jesu nungzui dia kichial chial mai di chih hi Toupa'n hon muhsak hi'n a ka thei ua. Nou leh na hong tel ut uleh, vaiguan a kineite, program a kibawlte hon na zui sak a, hiai mun lou mun dang a kineih chiang a leh hon zui zel a hon kithuahpih dingin a kon ngen ua. Thumna te ah pangkhawm dia Toupa min a kichial hi. Ahihleh bangziak a Jesu nungzui dia kichial thak i hia chih hi tuni'n ken leh saulou chik message ka hon gen nuam a. Tomchik gen di. Huai zoh chiang in a unaupa Elvis Sianlian in a la khat hon saksak lai di ahi. Bang a ei lawi i hihna uh, mi'n hon dong leh uh Christian i kichi dia. Christian i chih chiang in a bang genna, Christian i chih chiang chu Jesu Khrist Toupa neite, hondampa neite kha Christian chi mai ve. Piangthak baptisma tangte Christian kichi dan hi a. Ahihleh mi'n hon theih dan leh Christian ahi a. Ahihleh Christian kichi hi bang a a gen nop Christian in. Ahihtakin Laisiangthou i et leh, Christian kichi kampau hi thumvei khawng a kizang a. Laisiangthou lou laibu dang ah, huai hun lai mite'n a gelhna uah Christian kichi thumal hi simmohna kampau ana zat uh ahi a. Jesu nungzuite a totna kampau ahi a. Mi'n a ei singtang mite, Delhi khawng a i om chiang, a vai gam a i om chiang Chinki khawng na chih dan uh, kei leh Momo chih khawng na sam dan ua. Khrist nungzuite hi Christian ana chi uh ahi. Huaiziakin a pau pen in a hi thil hoih lam a gen het kei a. Ahi a, Laisiangthou a i muh tuh, ei Jesu nungzuite hi a hong kitheihna chu nungzui chihna Jesu'n ana gen a, Khrist nungzui chihna. Khrist nungzui chih chiangin a hi a chiang mahmah min chin, huai chu bang ahia chih leh, Toupa Jesu heutupa nei, boss a nei, leader a nei, president a nei, prime minister a nei, minister a nei chihna hi. Jesu nungzui a, amah chih dandan hi. Aman huai hih kei un a chih leh hih lou, huai hih un a chih leh hih. Huai gingta un a chih leh gingta, huai gingta kei un a chih leh gingta lou. Huchiin a Jesu nungzuite ana khosa uhi. Huchia hiai mipa Jesu kichi Juda tangval, huai pa nung a zuih ziak ua, huai pa chih dan a ana om ziak un a Rom te huai hun lai a gam ukpi liante'n a hi Khrist nungzuite hi simmohna in Christian ana chi uhi ve. Huchiin ana om ua, a distinctive character uh mi'n a theihna penpen uh bang ahia chih leh, huai hun lai Jesu nungzuite mi'n a theihna penpen uh tuh a ki-itna uh ahi. Ki-it lou mawk uh hi ve amau. A ki-it ua, a kihui ua, a neiloute a kipanpih ua, a damloute a kiveh ua, a kithumsak ua, a kituandam ua, a hihkhialte a kiveh ua, a kibawl hoih ua, a kilamtou ua. Huaiziakin a Rom kumpite'n a hi lamdang a sa uh, a ki-it luat ziak un. Huaite hilou, sepaih lak khawng a gingtu, Khrist nungzui tel khak uleh, Rom sepaih lak khawng a tel kha om uleh, ahihleh a sepna uh gingloute lak khawng sep khak uleh hi Khrist nungzui kichi thei khate hi hampha kisa uh, bangziakin hiai Khrist nungzuite amau distinctive character mi'n a theihna uh chu itna hau uh hi. Ki-it un chin, kibawlse lou un chin, kigense lou un chin, kidem lou un chin, ki-it uhi. Huaiziakin a historian huai hun lai te'n ana gen, a kigelh tu tan a leh muh theih chu huai hun lai a nungzuite, hiai Jesu Khrist kichipa nungzuite a lamdang mahmah uh tuh a ki-it ua, a kihui tuam ua, a pangkhawm ua, midangte leh it ua, huai a lamdang mahmah chihna record om tel khop a mi'n ana thei uhi. Himahleh, hun hong pai zel a, Christianity kichi hi sakhua, khovel sakhua dan khat in hong om a, paidan, tawndan tuamtuam i hon nei a. Huai paidan tawndan tuamtuamte i hon zui, i hon zuihna lam ahi. Hiai a Jesu in a hon mutsiat thupiak, ei a dia poimoh penpen hi, characteristic poimoh di penpen hi kimansuah kha. Christian kichi hi lailai a, itna neilou a om kha. Jesu nungzui kichi lai a ngaihdamna neilou a om kha. Jesu nungzui chi lai, Jesu heutupa dia neilou, Jesu boss dia neilou a, mihing khawng zui kha, mihing khawng gingta zaw kha, sum leh pai khawng muang zaw kha ki om ahi. Huaiziakin a tuni'n a, eite lak ah Toupa Jesu kumpi hong hi thak henla, Toupa Jesu heutu lian hong hi thak henla, Toupa Jesu nungzui in min hai hon sa leu leh, itna nei in a, Jesu ka kumpi chi'n kalsuan thak leh chia Toupa min a kichial hi. Ahihleh min hon mu leu, bang chia hiai naupang sia ding leh, nou a thugente leh, a ngaikhete leh hon chi kha deuh hi leh leh unau. Jesu thugen zui a maw, Toupa hanna om a, thilhihtheihna om ahi. Kha Siangthou thilhihtheihna om a, huaiziakin ei kipan lehang, a neu chikchikte kipan lehang, a mawlte kipan lehang, hiai Jesu nungzuihna pen i gam sungah thehzak thak thei ve. Nungzui tam sem kailut thei, huai muang ngam hi. Huai dia Toupa min a kichial. I gen nop a tom in a bang, Khrist nungzui masate'n mi na theihna di a characteristic pen ana suahkhia ua. Tuni in a eite'n suahkhia khalou hi di uam? I suahkhiat kia hilou a, Christian i kichi lai, Jesu nungzui khalou, Toupa nei khalou, heutupa nei khalou hi di uam? Vangam kaina di leh la ticket tabi dan a, chabi ki dan a nei kha. Huai tan leh la dia Jesu hun sa. Gawtmun lut louhna di, vangam kaina di tan leh la hun sa. A nungzui ngam lou hi kha di la huai maw. Huai tuni in a noute kiang a hon gen khia, hon chial thak ka hi. Laisiangthou in bang a chi a? Tua bang ahihmanin, amaute lau kei un, a hang bel kihawk lou ding a kikhuh bangmah om kei a, theihlouh ding a kisel zong bangmah om kei hi. Mial lak a noute kon hilh khovak ah gen unla, bilbul a na zak uh intung khumvum ah phuang un. Pumpi that a hinna that theiloute lau kei un. Pumpi that a hinna that theiloute lau kei un. Ahihhangin gawtmun mei a pumpi leh hinna hihmangthang khawm theipa lau zaw un. Min paisa san khat in kawlgit nih a khawng uh hilou maw? Hinapiin na Pa uh phawk louin kawlgit khat zong leitual a khe lou ahi. Aman na lusang ua samsangte khempeuh zong sim vek ahi. Tua bang ahihmanin lau kei un, kawlgit tampi sang a manpha zaw na hi uhi. Mite mai a hon gum peuhmah, ken zong vantung a ka Pa mai a ka gum ding a. Mite mai a hon kilepsan peuhmah, ken zong vantung a ka Pa mai a ka kilepsan ding. Toupa Jesu Khrist kampau ahi. Ahihleh Jesu in hiai a bang a gen? Hinkhua in a Jesu nungzui hihna a lakkhiak ngai ahi. Huaiziakin Laisiangthou sunga ka hon sinsakte genkhia unla, lauthawng lou un gen un. Pumpi kia that thei a, kha tunga thuneiloute lau kei unla, na pumpi uh leh na kha uh leng gawtmun meidil a paih theipa lau zaw un. Leitunga hon gum loutu ken leng Pa kiang a kon gum kei di chi hi. Huaiziakin bangzah tak in kitan lehang leh, Khrist nung i zui a, itna i suahkhiat a, ngaihdamna i suahkhiat a, min Jesu mel a mu a, min a kilamdang hon mu kei uleh maw unau, Toupan van a hon gum lou dia hi. Huaiziakin a unaute tuni a Toupa min a kichial thak, ki en thak dia hon chial tu. Tamlou chik i hi a, a za leng tamlou chik i hi ding a, himahleh bang a hih theih, Toupa Jesu nungzui leh kisa thak thei hi. Piangthak lou ding a i kigingta kei a, i pianthakna leh diklou ding leh i kigingta kei a. Himahleh piangthak zoh chiang a hih di pen hih khalou ki kha di. Huai tuh bang, Jesu nungzui dia piangthak i hi. Thil dang dia piangthak hilou, khovel a khosa dia piangthak i kei a, hausa dia piangthak i kei a, lohching dia piangthak i kei a. I khovel pen salam a bawl hoih dia piangthak i kei a, Khrist nungzui dia piangthak i hi. Jesu nungzui dia piangthak i hi a, huai Jesu nung i zuihna a lohching pawl i om dia, mi et a lohching. Mi et a lohching khollou leng i om kha maithei a, mi et a hausa leng i om kha ding a, mi et a hausa lou leng om maithei. Damlou poilong leng om maithei, damthei bang leng om maithei. Himahleh a kibang sipsip di bel Khrist nung i zuihna. Min a hon muh chiang ua leh, i biakinte ziak hilou in a, i hinkhua min et chiang ua, Biakin i kai louh ni a hon muh chiang ua, bazar a hon muh chiang ua, dawr bul a hon muh chiang ua, nungak i helna, mi'n hon helna mun ah, i sumbuk ah, i office kaina mi'n hon muh chiang ua, i kam in a gen ngailou a Jesu nungzui hi chih mi'n hon thei. Huai dia Toupa'n hon tat a sisan a hon lei hi. A dang di hilou. A, hiai ka tate zaw, a hehpihhuai lua uh, gawtmun lut uh ka phal kei a, ka tapa Jesu Khrist sisan in ka lei dia, ka lei khit chiang in a ut dandan un om uh e chi. Laisiangthou a kigelh kei. Laisiangthou a kigelh tu maw. Bang, Rom bung 6 a bang kichi a, ahihleh hehpihna tam semna ding khelhna i om nilouh tu ahia. Om nilouh zenzen lou e. Bangchin khelhna sisan tate, khelhna i om thei lai dia, hi theilou. Khrist Jesu a sihna nou leng baptis lut a om na hi uh. A thou nawn bang a mihing thak thou nawn na hi uh. Bangchin na khial thei lai ua. Khial nawn di leh khovel mi dia tat i hi kei a, Jesu nungzui dia tat i hi. Huaiziakin unaute kivel thak di. Hiai maw, huai maw chih kuamah dem a gen hilou. Tuni a ngaikhe zaza in Jesu nung na zui uh hia. Jesu in a kei nung hon zui ahi, hiai mipa, hiai minu hon chi diam. Na hinkhua na et kik chiangin, na zi leh, na zi kiangah, na pasal kiangah, na tate toh kikal ah, na tepi, na tepu toh kikal ah, na nekzonna, na kalsuanna koi mun peuh ah, mi'n Jesu nungzui na hih lam hon thei diam unau. Huai kivel thak leh chia Toupa min a hon chial ka hi. Ahihleh huai din bang i en dia. Huai din a Toupa'n thupiak thak a hon piak kon i pi dia. Huchia hon zawhpih sawm ka hi. Johan bung 13, tang 34 leh 35. Unau, hiai a poimoh mahmah. I maihkhak sek uh hia. Thupiak sawm hi a poimoh mahmah a, thukhun lui Judate adia piak ahi. Thupiak hi a hoih bukim a siatna bei ahi. Himahleh Mosi kianga Pathian in a piak, Juda Israel mite adia a piak ahi thupiak sawm. Thupiak kichi hi limlang bang ahi. Thukhun thak a hong hi a, Khrist Jesu, Pathian Tapa in sa leh si a hong tang a, amah hong pai a, hindan thak dia hon sinsak a. Nitak ankuang a umpih a, Paikan ankuang nungzuite a um khit un a, nungzuite kiangah, nungzui 11 Juda Iskariot in a taisan ta a, 11te kiangah hiai gen eive. Thupiak thak kon pia ahi. Noute ki-it tuah tek un. Ken noute kon it tak bang a, noute na ki-it tuah tek ding uh ahi. Noute na ki-it tuah tek chiang un ka nungzuite na hi uh chih mite'n hon thei ding uh ahi. Thupiak thak kon pia hi chi ahi unaute. A thak a lui sang a hoih zaw, a lui tengteng khup thupiak kon pia a, huai tuh kei nungzuite adia hi. Huai thupiak bang a, ken kon it bangin noute ki-it un chi ahi. Hiai hi tuni'n a za tengteng in ngaihsun thak le uthuai sa. Ken kon it bangin a chi sese. Nou hun na sak tan chiang un ki-it un a chi kei a. Nou hun it tek kia it un a chi kei a. Ken kon it bangin noute ki-it un chi, unau Jesu it dan ngaihtuah le uchin maw. Sut le uchin, i phu lou ahihdan leh bangziak a cross a si cha. Na dot lou theilou un hong tung dia hi. Hichi tel lawmlawm a migilou leh hoihlou hon it chi tel. Cross a kila om lai a, Pa, amaute ngaidam in, a thil hih uh a thei kei ua hi chi ngap. Huchi khop a it ahi Toupa Jesu in. A nungzuite'n a tawm leng a hoih bukim zenzen kei ua. A sang zaw di ut bang om ua, a thupi zaw di ut bang om ua, a kitu ua kisel uh. Juda Iskariot in a thil hoihlou takin a thil a hih a, sum leh pai vai khong a diktat kei a. Himahleh Toupa'n a nungzui sak thouthou ahi. Peter in a kilepsan a, himahleh leng kizui sak thouthou ahi. A itna hi maw, judgment tel lou a it hi. A itna hi maw, phakchiam neilou. A hiai cha hi non hi chi tel zaw kon it nawn kei di chi omlou hi. Huaiziak a en leng, i mihingpihte huchibang a i it ngai. Huai kia hi Toupa Jesu'n thupiak, commandment a hon piak thak. Commissioning pen a tuam ahi a, hiai commandment ahi. A thupiak tuh bang, ken kon it bangin noute ki-it un chi vel na. Huaiziakin hiai a hong pai a zakhate ngaihdam lou i nei hia. Khanna i pai hia. Mi huat bang i nei hia. I nu i pa toh kituak lou bang i om hia. I zi pasal toh kituak lou bang i om hia. I sanggamnu i sanggampa toh kituak lou kha bang i om hia. Amau khalam dinmun thei kang, himahleh nang Khrist nungzui na hih leh, nang lam apan itna a suahkhiat ngai ahi. Itna kia hi i gam tuam gam ding. Itna kia hi i gam khek ding uh na. Huai itna tungtawn a diktatna pen i bia deihhuai. Huai itna tungtawn a kingaihdamna pen ahi deihhuai. Huai itna tungtawn a kideihsakna pen i bia deihhuai. Huai dia noute Toupa min a hon chial ka hi. Huaiziakin a hiai apan kuamah i kisut thei kei. Kei Jesu sisan a lei ka hi i chih di leh, Khrist hon it bang a i mihingpihte i it ngai. Khrist hon it bang a Khrist a ka unaute ka it ngai ahi. I zou vek di chi lou. Himahleh i kisak ngai. We have to start somewhere. Huaiziak a koi hiam a i kipat ngai chin tuni'n kipan le. Itna leng pe zou gige lou maithei himahleh, i puk ni a leh thou thak ding a Toupa tuni'n ka hihkhial a ngaidam in himahleh, ken zaw ka lahkhial itna hi chi chiang. Tamveipi a nuai nung i chi hiam a, a vual lel bang a i kilat hun om di himahleh Jesu ziak a huai tan dong i ngam ngai ahi. Hiai hi, tuni a i thupuak hileh i chi ahi. Toupa'n i thugente i tan chiat a vual hon zawlsak leh. Tuna, unaupa Sialian amah, phatna la sa ding a kon sam ding a, huai zoh chiang, a min a mah ding a kon. Kon la sak sawm ahi leh, Emau lampi chi ahi a. Tuna khangnou a tam zaw thamtham ahihmanin a, kam khat kam nih ka hon gen nuam a. Innkuan sung haksat ziak hia ahihkeileh, nangmah personal, na hinkhua, nangmah mimal a haksatna ziakin a khatveivei kingaihse tuntun, ihmu theilou, an kam limlou, mite kiang a gen ngamlou chi'n a tampi veipi tak ki om a. Ahihhangin a hiai lai in a gen bangin a, Jesu chial in, i Toupa'n amah chialte a nial ngei kei hi. Tua ziakin a Toupa toh i kalsuanna ding a, i Christian nuntakna Toupa i thawmhau hun om kha inteh. I kingaihsiat hun om kha mai inteh, ahihhangin a tua hun chiangin a Toupa Jesu kiang a tai zel ni chi'n a ka hon gen masa hi. Emau lampi dai leh thawmhau huai a, khualzin mi di thawmhau tak a pai lai un. Nitung kuana hita, khua zong mial a, Jesu chial uh ni khuavakpih dingin. Ka kiang a om in Toupa, khuamial ding hita, ni mual dawn a tum ding hita. Khua hong vakpih in e, pau thawmhauna, tungsun tum in khua hong mial ding hi. Amah chialte i Toupa'n nial ngei lou. Tua chi'n a kiang uah khauh in a ompih den ta. Khamuanna tul theilou lou a pe ta a. A kiang uah khauh in a ompih den ta. Ka kiang uah om in Toupa, khuamial ding hita, ni mual dawn a tum ding ta. Khua hong vakpih in leh, mauthawm hauna mun a, tungsun ni tum in khua hong mial ding hi. Kei leng tuak la hong pai Toupa Jesu. Leitung a ka nuntakna a bei ma ngei in, hong ompih in khua hong vakpih sam ve maw. Ka kha awng a in na Toupa Jesu, ka kiang a om in Toupa, khua mial ding ta, ni mual dawn a tung ding ta. Khua hong vakpih in doi, mauthawm hauna mun a, tungsun ni tum in khua hong mial ding hi. Tungsun ni tum in khua hong mial ding hi. Kipak e. Halleluiah. Toupa hon hi. Thumna pai lel lel a mun khenkhat ah, i thumna nei sak ut bang i om khak zenzen leh. Hiai a, kiang, bang a, coffee lakna kiang khong a hong gen leu chin thumna hong kinei sak thei ding ahi. Tuin a, heutunu, khatvei la sa ding nei sak thak ding a, aman la sak khit chiang a, lapite'n la thum khong pi lai ding ua, huchia program zong ding hi tun a, amau a kizom, hong kizom ngal leu, i chi hi. I chim tau hia? I chim tau hia? Huiki hong lang chi lai thei uh hia? I thei uh leh sa diu aw. Pathian in phatna ding a huiki hong lang chi na sa diu e. Huiki hong lang. Amen. Amen, amen. Huiki hong lang, sim leitung a bang huiki hia maw? Huiki hong lang, sim leitung a bang huiki hia maw? Na gimna mel huaina lungngaihna. Hi zong Toupa kei hong ompih bang ding ka lau dia. Buaina lel in kha phang leng zong Toupa ka ompih. Hong zou lou ding, hong mu lou ding, sim lei huiki. Sim lei gimnamte hong bei hun chiang. Siatna lai a lungmuang den in nau bang tahnate. Mel mu lou ding kei hong it bang hia. Sim lei ngil in, buaina ngil in, sawl bang hei den ding. Ka ngai bel ding Toupa, na gam nuam lou, na om lou. Na gam tu sing. tuan lou. Ka thei zom nun vang a tuang nuam hi. Mui khua zin a lungzuan zai khia mai het sing om lou. Zai dei khia in zam lou, tumin zai la hong phat ni. Hong zou lou ding, hong mu lou ding, sim lei hui hi. Sim lei gimnam te hong bei hun chia. Sia lam lai a lungmuang den ni, nau bang ka na te. Mel mu lou ding kei hong ni pa kia. Sim lei hil in huai na hil in sawm bang hei den di. Ka ngai bel ding Toupa na gam nuam lou ka om lou. Hallelujah! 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 Silsa na gam pa bang en lou, pa thi bang bel di. Silsa na gam pa bang en lou, pa thi bang bel di. Sim lei na ding ka zawh chiang. Mun na sik tui dam dia i luang vai bang ka thang di. Khensa sa tam um bang khol di, mel ki ki ki. Hong zou lou ding, hong mu lou ding, sim lei hui hi. Sim lei gimnam te hong bei hun chia. Sia lam lai a lungmuang den ni, nau bang ka na te. Mel mu lou ding kei hong ni pa kia. Sim lei hil in huai na hil in sawm bang hei den di. Ka ngai bel ding Toupa na gam nuam lou ka om lou. I vek bang a. Hallelujah! Toupa minthanna ngah ta hen. Hello, hello. Hello. Hallelujah. Hallelujah. Toupa hoih hi. Hun tengin. A nuam a, tuni tak la i sak uh a tawpna ngai diang a, street preaching leng la sa in ziakin a, la tawpna i sak mai in a, hon pel ken chih lai in a, i kihoupih thak leng uthuai ka sa. I hun tawpna kia hilou in a tuni in a, hiai program a bei toh kiton in a, i Toupa toh kiton a, amah nungzui a, Amah chihdan a paite i kipat ni hileh, chih uthuai sa a. Mi hiai a omte, kei leng Jesu nungzui ding, kei leng amah adia pang ding leh, amah adia hangsan ding i chih leh, i khutte i lungtang i koih ding a. Tuni'n a innkuante hiam, ei leh ei hileh, ahihkeileh i lawmte thumsakna, i gang i thumsakna in a, hon pel ken hondampa nunnem chih i sakhawm thak leng uthuai sa hi. I khutte, Toupa nang kiang, nang kon zui ding chia, i sungkuante hiam, ahihkeileh i awlmoh om a, ahihkeileh eimah mai leng kipan thak ding i chih leh, i khutte hiai a i awm a i koih ding a, hon pel ken hondampa nunnem, ka thu hon za in, nang midangte na veih ngal in, kei hon pel ken aw chi khawm thak in a, amah kiang thum khawm thak ni chi, thumna na ding a, hon pel ken hondampa nunnem chi sakhawm ni. Thum khawm ni, thum khawm ni. Honpa, Honpa, ka thum hon za in. Nang midangte na veih ngal in, nang midangte na veih ngal in, kei hon pel ken aw. Hon pel ken hondampa, hon pel ken hondampa nunnem, ka thum hon za in. Nang midangte na veih ngal in, nang midangte na veih ngal in, kei hon pel ken aw. Honpa, Honpa, amen. Honpa, Honpa, ka thum hon za in. Nang midangte na veih ngal in, kei hon pel ken aw. Honpa, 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 ka thum hon za in. Nang midangte na veih ngal in, kei hon pel ken aw. Nang midangte na veih ngal in, kei hon pel ken aw. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer, I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. You love me with an everlasting. You surround me with a song of deliverance from my enemies, till all my fears are gone. I'm no longer a slave to fear. of God. From my mother's womb, you have chosen me. Love has called my name. I've been born again. I've been born again to a family, to a family. The blood runs through my veins. The blood runs through my veins. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I am surrounded by the arms of the Father. I am surrounded by songs of deliverance. We've been liberated from our bondage. We're the sons and the daughters. Let us sing our freedom. Let's sing our freedom. You split the sea so I could walk right through it. You split the sea so I could walk right through it. My fears are drowned in perfect love. You rescued me so I could stand still. You rescued me so I could stand still. I am a child of God. You split the sea. You split the sea so I could walk right through it. My fears are drowned in perfect love. You rescued me so I could stand still. You rescued me so I could stand. I'm a child of God. I am a child of God. I'm a child of God. I am a child. Yeah, I'm a child of God. Yes, I am. I am a child of God. Kha nawn chiang in a, November kha apat in a, hiai campaign, Campaign for Jesus, Campaign for Christ pen kha, kha nawn apat a kisunzom tou ding ahi a. Nou muh bangbang un a, banner khong bang leh kitak zou nailou ahi a. Zero balance a kipan ahi a. Huaiziakin a, hiai Campaign for Christ a, kei ka pang thei dandan om ahi na chih uleh, kihong zel ding ahi. Bang a thumna lam ah ahi ta leh, material lam ah ahi ta leh, sponsor omlou ahih ziakin a, a kinei mi chikchikte pansan a program kibawl ahih manin a, huai kha ka hon gen ut zual hi hen la, tawm chikchik kithohkhop theih leh hoih mahmah ding ahi chih kha ka hon gen e. Tua chu kibawl nailou ahi leh maban a maw. Huai teng kha ka hon gen ding a, la khat sa lai leh ka ut a, dan gen leh kim ding dek chen chen ahih manin a. I vek un a i ding ding ua, Pasian mel hoihna chih la. I kilen khawm ding ua, i kiang a te i len dia corona vei dia na gintak te uh len kei un la. Himahleh i kilen khawm ding ua, Pasian mel hoihna, itna, maituaina leh chih pen i sa khawm ding a, i sak tawp chiangin a thumna hon nei ding a, hon chia tou ding hi. Pasian mel hoihna, itna, maituaina leh I slogan sam nawn leh uthuai sa a, Jesu Khrist ka kumpi ahi, chi nawn dia. Jesu Khrist ka kumpi ahi. Jesu Khrist ka kumpi ahi. Amen. Hallelujah. Thum ngai nei di. Toupa Pathian, khang hamsia thupi tak laka khanglian ka kithei ua. Paten tate enkol zou nawnlou in, nuten pasalte gingta zou nawnlou in, taten itna mu nawnlou in, kaidal in a Toupa ka om ta ua. Kipahna nang a zong ding ahih lai in, nang a leh zong thei nawnlou in, lawm leh vual ah, sum leh pai ah, Setan biakna khawng ah Toupa ka na zong kik ta ua. Phal kei a. Na vak non tangsak nawn ziakin na kipahthu kong gen uhi. Tuailaite concert nei ding a kuan hilou a, naupangte Toupa kimawl ding a kuan leh hi hetlou a, nangmah phat a, nangmah thu ngaikhe ding a kuan hiai zahte ka muh ziak un na min kong pahtawi uh ahi. Pa, ka gam uh nangman a nong bawl thak kei leh, ka hin man uh om hetlou, om mahmah lou. Bang tung ding a chih leh theih zoh lou ahih lai in Toupa, tuni'n na kiang ah ka hon kik uh ahi. Hotdamna tan a hun hilou in a Toupa, ka hotdamna uh sem khe ding a nangman non deihnate tuni'n ka za ua. Ka omdan uah Toupa na mel a lat zoh louhnate ziakin na kiang ngaihdam ka hong thum uh ahi. Ka nam uh a sia a, ka gam uh a sia a. Toupa, ka kisakna minte uh khawng buaipihna, tuate pen a masapen in ka koih kha sek ua. Himahleh Jesu min, Toupa, nangmah min a masapen a kikoih kha ngeilou ahihmanin, tuni'n na ngaihdamna ka hong thum uh ahi. Min tengteng laka min thupi pen Toupa nangmah na hi a. Min tengteng laka min lian di pen Toupa nangmah na hih lai in, nangmah min liansak khalou in ka nam minte uh, ahihkeileh Toupa heutute min bang ka na liansak kha sek ua. Tuni'n Toupa nangmah min a lian pen a koih a, nangmah zui thei dingin, tuni a chialpina hiai ah Toupa campaign ka hon neihna uh nangman a hehpihtakin a hon vualzawlsak lai lechin chi'n na kiang ka hong thum uhi. Hiai mun ah ka neih uh Toupa, a tawpna ahi kei, pai zom lai ding hi Toupa. Nang a ding a thutak a muanhuai a kalsuan thei lai ding mite Toupa nangman hon kaikhawm lai lechin chi'n na kiang ka hong thum ua. Tuni a ka hon phat uh, ka hon biak uh Toupa, a nuam e chih tan hilou a, puakgik toh nangmah lau kawm a kalsuan a, i kik thei chiat dingin leh, na mel vak tangsak a midangte kiang a, midangte'n a hong muh chiang ua, e, hiaite'n zaw Pathian nei mahmah e, hiaite Pathian nei bang ken leng ka deih chia, mite'n Toupa ka mel ua, ka gamtat ua, ka kampau ua a hong muh theih nang un, nangman hon vualzawl lechin chi'n na kiang ka hong thum uh ahi. Hun nailou hi, Kha Siangthou aw, nangman na hon sem zom lai lechin chi'n na kiang ka hong thum uhi. Maban saupi pai ding ka nei uh Toupa, hangsanna hong pia inla, leitung lam pilna sangin van lam pilna hong guan inla. Toupa, hiai khangte ka khen zoh kei uleh, hiai khangthakte Toupa ka khen zoh kei leh, ka khangnou uh mangthang taktak ding hita ahihmanin, tua khangthakte Toupa nangmah lam a kik dingin koute hong pi ta in chi'n, Toupa Jesu Khrist minin na kiang kong thum uhi. Amen. Vek un mangpha. Maban a program dite hong kilasak zel ding ahi. Mangpha o, bye bye. Mangpha o. Mangpha. Mangpha, mangpha. Mangpha. Bangchi save dia? Save in hagai maw. Extra. Okay. Pai nawnlou hi maw. Pai nawnlou maw leh.